бастатан туран Ойуунускай аатын кытта сибээстээх. Ол иһин Ойуунускайтан кэлбит сылабаар диэн олох биһиги уруста уонна олоҥхоһут сылабаара диэн ааттыыбыт, Ойуунускай сылабаара диэн ааттыыбыт. Биллэн турар, оттон өбүгэлэрбитин кытары ситимниир. Кинилэр тута сылдьыбыт, тутта сылдьыбыт маллара диэн. 1937 бэлиэ сыл. Өктөөп революцията тэриллибитэ сүрүбэ уонна Саха сирэ автономияны ылыммыта 15 сыллара. Оччолорго Былатыан Ойуунускай тыл уонна культура институтун дириэктэринэн үлэлиир. Бу үбүлүөйдээх сылга оройуоннарга ыытыллыбыт спартакиадалар түмүктэринэн Дьокуускайга спорт хас да көрүҥэр уонна норуот уус-уран айымньытын толорууга Олимпиада диэн ааттаан тэрийбиттэр. Манна Таатта аатыттан кыттыбыт тоҕус олоҥхоһуту Ойуунускай бэйэтэ кэлэн истэн, талан ыҥырбыт. Туоха бу ытык күөлгэ олоҥхолууллары миэтэрэнэн таҥас биэрбиттэр үһү. Туора үчүгэй баҕайы таҥаһы биэрэн ырбаахыламмытым диэн ийэм үөрэр этэ. Бу 37 сыллааҕы Олимпиадаҕа тоҕус олоҥхоһут иһигэр билбиппитинэн Сиэллээхтэн төрүттээх Илларион Михайлович Давыдов Дарыбыан Дабыдап баар. Эдэр сааһыттан ыллыыр-туойар дьарыктаах Дарыбыан 12 олоҥхону билэрэ диэн кэпсииллэр. Аны олоҥхолууругар буола ол убайым кэпсииринэн куолаһын 13 төгүл уларытан ыллыыр этэ диэн уобарастарын барытын туһунан биэрэн холобура бухатыыры туһунан тугу сорук боллору туһунан барыта дьас киһи көрөн олорорун курдук диэн Аны биир олоҥхону буоллаҕына биир күн ыллаан баран сарсын киэһэтигэр түүн оройугар диэри бүтэр этэ диэн. Аны олоҥхону истэ олорон киһи хайдах эрэ иһигэр киирэн буккуһан барыах курдук ыллыыр этэ диэн. Онтон Клара өйдүүрүнэн буоллаҕына Аҕам олоҥхолуурга инньэм төрүт чугаһаппат этэ диир. Аны биирдэ аҕабар эрэ чугаһаабытым. Аҕам хайта эрэ туохтуу ыллыы аҕай оҕолоро уонна хайта эрэ уот сырдыргыыр курдук диир. Аҕабыттан ону кини ол бухатыыр уобараһын биэрэ олорор быһыылаах кэмигэр көрбүппүн диэн этэр. Дарыбыан Дабыдап Дьокуускайга Олимпиадаҕа улуус сүүмэрдэммит спортсменнарын кытта айаннаан барбыт. Кини буоллаҕына 1900 били 37 сыллаахха Саха СССР 15 сылыгар куоракка киирэ сылдьыбыт спортсменнары кытта ол киирэ сылдьан олоҥхолоон онно патефон ылбыт. Ол патефонун буолан улахан кыыһыгар Балбаараҕа бэлэхтээбит. Онтон түөрт дьон сыллаахха икки киһи олорор, лүөччүктүүн биир киһи олорор самолетунан эмиэ киирбит. Ону самолетугар быалаах үһү. Ону көрөбүн дии, дьиэ барыта иппискэ аҕа иппискэ хаатаһаҕа курдук буолан көстөр диэн. Ону лүөччүгүм сотору-сотору көрөр, арааһа түһээри гынна диэн куттанар быһыылаах диэн. Ол киирэ сылдьан олоҥхолоон сылабаар ылбыт. Онтон ол били куоракка киирэ сылдьан хаал уонна өйүүн туохха устуохпут диэбиттэр пластинкаҕа. Ону буоллаҕына аҕабыт уол тиэтэйэн таххыһан хаалбыт. Ону буолла убайым этэр кэнники наһаа кэмсинэр этэ диэн. Бостуой туохха тиэтэйбитим буолла, онно ыллаабытым буоллар оҕолорум, ыччаттарым истэ сылдьыахтара этэ диэн. Онтон сылыбаар буола хойукку диэри сылдьыбыта. Биһи онтон дьэ чэйбэни истэхпит дии. Кыра оҕус дьоҕус үчүгэй ыллар бар этэ. Бар этэ аҕыйах ыллааҥҥа диэри онно сүппүт. Ойуунускай бэйэтинэн сэҥээрбит, хайҕаабыт олоҥхоһута Дарыбыан Дабыдап 1945 сыллаахха колхуоһугар Кыһыл Күүскэ уонна Ытык Күөлгэ ыһыллыбыт Кыайыы ыһыахтарын алгыһынан аһар үрдүк итэҕэли сүкпүтэ. Кинини кытта бу Олимпиадаҕа Тааттаттан талыллан Чычымах олоҥхоһута Өбүгэ уола Куохтаан Ыстапаан эмиэ күрэстэспит. Эһэтин туһунан ийэтин кэпсээниттэн өйдөөн хаалбытын Владимир Решетников бу курдук сэһэргиир. Эһэбин бу диэн билбэппин. Олоҥхоһутун оттон уол ийэбиттэн истэр этим. Ону уол ийэм кэпсээбитэ туохха куоракка киирэн Ойуунускай ыҥырыытынан бу Тааттаттан хаһыа да буоланнар киирэн олоҥхолообуттар үһү. Онно уол өбүгэ уола Куохтаан Ыстапаантан ордук ылбаҕай тылыгар тылын-өһүн ойуулууругар хаамай кыахтаахтара диэн хайҕаабыт үһү. Ол гынан баран ырыатын кыайбат эбит диэбит үһү. Ону уол этэргэ дылы туох Ыстапаан оҕонньор тылынан баай эбит адьас тугу барытын хоһуйан, хайыан сылдьар үһү. Ону ийэм кэпсиир этэ, онно уол күрэхтэһиигэ кыайан, оттон кыайан туох ылбыт. Иистэнэр массыына уонна улахан чугуун хобордоох баар этэ. Биэрбиттэр, ону уол биһи манна ийэм кийиит буолан сүктэн таат Чөркөөххө кэлиитигэр онно уол иистэнэ массыынаны кытта уол хобордооҕун кыыһыгар биэрэн ыыппыт эбит. Ол хобордооҕуттан билигин баар иистэнэ массыыната, конечно, уол алдьанан туохтаммыта, быраҕыллыбыт буолуохтаах. Биир бырааппытыгар уол хобордооҕуттан бу аҕыйах ыллааҥҥылы сыбаайбаҕа, үөрүүгэ-көтүүгэ дьэ бэрэски буһарарга, билиитэ үрдүгэр буһарарга саамай улахан киэҥ хобордоох буолан туттулла сылдьар. Ийэм кэпсииринэн уол аҕата туох наар ырыанан тугунан туохтуур эбит, хаҥарар эбит, ону үтүктэн ийэм эмиэ тыл баайдаах этэ гынан баран дьарыгырбатаҕа. Ыстапаан оҕонньор аҕата уол өбүгэ оҕонньор уолун туохта кыраабыт. Ол кырааһына диэн бу оҕоон элбэх оҕолооххун туох кыайан ииппэккин, туохтаабаккын диэн кыыһырсыбыттар улаханнык. Ким кимниин? Аҕатынаан ол Ыстапаан наар ырыанан тойугунан сылдьаан диэн мөхпүт. Уонна туох этэй инньэ гынан Чычымахтан арах баран Охуоска перевоһунан иҥининэн ити сэрии аҕана онно олоро сылдьыбыттар. Ийэм кэпсиир этэ. Онно ол ааллаах үүҥҥэ иһин тиийэ сылдьар эбит. Ону наар олоҥхолотоллор, ыллаталлар эбит уол. Онон лэппиэскэлэнэр этибит диир сэрии сыссаҕына диир ийэм. Уонна вот эрдэ өлөөхтөөбүт. Онтон кэргэнэ буоллаҕына бу оҕонньоороптор аймах бытаатта оҕонньоороптор туохтара кыыстара уол буоллаҕына дьэ туоххар ийэм уол тулаайах хаалан хаалбыттарыгар уол үс бииргэ төрөөбүттэр уол ийэм аах Байбал уонна Дьөгүөр диэннэр. Дьөгүөрдэрин кыра уолу Уолба детдомугар ыыппыттар. Байбал булан таах ийэтин кытта хаалбыт. Ким ийэм буллаҕына бу манна эбэтигэр, эһэтигэр Дьөгүөрдээн оҕонньооропко диэн иитиллэ кэлэн баран, онон устунан манна холкуоска үлэлээн, дояркалаан, кэргэн таххан 53 сыллаах, 52 сыллаах оҕолбоһоннор манна олорон оттон Үйэтин моҥообута. Өбүгэ уолуну өрүһүйэн эттэхпинэ, куохтаан курдук кудулуччу туойдахпына диэн хоһуйан Ойуунускай сурукка киллэрбит Ыстапаан Ондуруоһап олоҥхолоон ылбыт хобордооҕо ол кэми санатан, күн баччаҕа диэри Эрэһиэтникап аймах алаадьы астыыр биир бастыҥ иһиттэрэ буола сылдьар. Эмиэ олоҥхоһуттар күрэстэһиилэрин Ойуунускайы кытта ситимнээх Антоновтар аймахха харах харатын курдук харыстанар дуйдаах сыла баар сэһэнэ-сэппэнэ кэми-кэрдиини эргитэ тэнийэр. Ол хылабаарбыт бу турар. Бу хылабаары буоллаҕына ол биһиги убайбыт Баһылай кыра уола Баһылай Антонов илдьэ сылдьыбыта. Сайылыктарынан, кыстыктарынан кинилэр сылгыһыт уонна ыанньыксыт этилэр. Инньэнэн айылыктарынан, кыстыктарынан илдьэ сылдьаннар элбэх киһини аһаппыт, чэйдэппит мал буолар. Ону бу олоҥхо шедевр буолбутугар 2005 сыллаахха бу биһиги саҥаспыт дьэ олоҥхоһут сылабааргыт миэхэ турар ээ ону ылыҥ диэн бу 2005 сыллаахтан да биһиэхэ баар. Биһиги хос эһэбит Уйбаан Антонов диэн мантан бу Тыараһаттан балтараа көстөөх эргэ дьиэбэгинэҕэ Сатаҕай диэн алааска олорбут киһибит. Кини бу дьэ чугас эргин биллэр улахан олоҥхоһут эбит үһү. Куруук ыҥырыыга сылдьан ыллаан-туойан, олоҥхолоон дьон биһирэбилин ылбыт. Уонна буоллаҕына Тыла-өһө намылхайа, куолаһа үчүгэйэ дьоҥҥо наһаа биһирэтэрэ эбит үһү. Кини икки уоллаах эбит, Баһылай уонна Сэмэн диэн. Баһылай эмиэ чахчы дьиҥ чахчы аҕатын туйаҕын хатарбыт олоҥхоһут. Эрээри. Колхоз үлэтигэр баттатан улаханнык тэнийэн олоҥхолооботох. Ол да гыннар 1937 сыллаахха Ойуунускай ыҥырыытынан куоракка киирэн олоҥхо күрэҕэр кыттыбыт. Ойуунускай ол иннинэ бу Таатта олоҥхоһуттарын барыларын мунньан Чөркөөххө истибит. Ытык Күөлүнэн Чөркөөҕүнэн сылдьан ыллаппыт уонна тоҕус чулууларын талан ол куоракка күрэххэ киллэрбит эбит. Онно киирэн дьэ республика ааттаахтарын кытта күөн көрсүһэн күрэх былдьаһан диэбит ыллаан-туойан биһирэнэн патефонунан наҕараадаламмыт. Онтукайын кини бу дуйдаах сылабаарга атастаһан кэлбитэ үһү. Ол сылабаарбыт бу турар. Эбит отто ол Баһылай түөрт оҕолоох эбит. Моторуна Борокуопай диэн уонна биһи аҕабыт уонна кыра быраата Баһылай диэн кыра уола. Борокуопай диэн сэриигэ баран 40 сыллаахха Полтавскай уобаласка Сэриигэ дьон онно көмүллээтэ. Кини аатын биһи аҕабыт миэхэ биэрбит эбит. Биһи аҕабыт оттон бу кыйыга бастакы уоппардартан биирдэстэрэ. Уоппардыырын өйдүүбүн, наһаа элбэхтэ айаҥҥа кэлэрин барарын. Ону оччотооҕу суолга-иискэ наһаа эрэйдээх буолар этэ. Уонна бу кыйыга биир-икки массыына баар курдук буолар этэ. Онно наар таһаҕас таһыыта күннэр-түүннэр этэ куоратынан, улуус иһинэн сылдьар буолар этэ. Уонна ыллыын өйдүүбүн ээ. Били туох абааһы кыыһын ырыатын ымсалытар диэбит курдук ыллыыр этэ. Оны абааһы кыыһын ырыатын, абааһы уолун ырыатын ыллыыр этэ. Уонна улаханнык наһаа биллэ-көстө сатаабат. Ол Адилар Алексеев кэлбитигэр үлэм элбэх диэн аныгыс кэлиигитиэр диэн аныгыс кэлиитэ кини суох буоллаҕа дии. Оттон ийэбит буоллаҕына бэйэтэ болтоҥоттон төрүттээх, наһаа намыын, туох Хэттэ оҕону бэйэтэ атаҕар туруоран, паапабыт түөдэн сааһыгар суох буолбута кини. Кырабыт биэс ыйдаах этэ. Хэттэ оҕону атаҕар туруоран, холкутук, наһаа намыын баҕайы, үлэһит баҕайы ийэлээх этибит. Инни кэнни бүтүннүүтүн чинчийэ сатаабыппыт. Ону буллаана түгэҕэ маннык хаппахтаах буолааччы дии. Ол хаппаҕа түһэн хаалбыт. Уонна бу курдук күөх дьэбининэн бүтүннүү маны бүрүллэн хаалбыт. Энэн туох да хурук бичик көстүбэт. Атаах буоллаана бу бэйэтин тугунан буолбакка уларыйыы таах бу сылдьар. Матыга тэгин хайаатаайтын аҕа сыла буолар аныгы кэлбитэ. Баччааҥҥа да сөһүрдээҕин үрүк үрүк түрүк үчүгэй туруктаах Дьэ, маннык 1937 сыллааҕы бастакы Олимпиада туһунан биир малтан тэптэн, тэниппит, сэгэппит сэһэммит итинник.